Nyob zoo sawv ntxov na, cov saib sawv daws, peb muab puag Xais Xum Npus tuaj ib hmo kaj ntug plaws txog kiag qhov no na, qhov no ces puag nram tau huab puag nrad ces yog nroog Muas Loob lawm na, los yog lawv hais tias xeev Luam Phab Npas lawm. Yog li ntawd, tuaj ib hmo kaj ntug plaws tsis pw li ntag na. Kuv yuav rub los kom ze zog rau nej saib na. Paub tsis zoo na, puag tid mas lawv hais tias tsis yog Muas Loob thiab no na. Tid tseem yog ua lub zos lub nroog uas Xias Nwg xwb no na. Tuaj ib hmo kaj ntug plaws txog qhov no xwb na. Tsis pom kev li na. Qhov zam lub txim no ntau sawv ntxov pos huab heev lawm. Toj roob hauv pes suam yaj lug li no rau puag hauv puag tid lawm xwb na. Tsim nyog huab tais Nplog nyob tiag tiag na lub looj no. Peb tuaj txog qhov no kaj ntug plaws li no lawm na, cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus. Kuj yeej tuaj ib hmo tsis so li no li na. Peb ces hais kiag hais tias peb yeej tsis tau noj ib lub hmo li na, tsis tau noj ib lub hmo li thiab tuaj ib hmo kaj ntug plaws no sawv daws kuj tsis qaug tsheb thiab na. Sawv daws kuj tseem noj qab nyob zoo tsis qaug tsheb thiab. Cov saib sawv daws na, tam sim no peb tab tom sam sim nqis puag saum roob los mus rau hauv lawv lub nroog Muas Xias Nwg lawm na. Nqis hav tshaj plaws li na, nqis puag saum laj roob los mus rau hauv. Ob, tsoom saib sawv daws lauj, tuaj tej kev no mas deb kuj deb nkhaus kuj nkhaus li na. Sawv daws zam lub txim pub thiab vim rau qhov caij tsheb ces yees tau co co na, los sawv daws txhob xav li cas thiab vim rau qhov txoj kev tsis tshua zoo thiab ces muaj muaj tej niag siab siab qis qis ces co co zam lub txim na. Peb nqis los txog ib nrab ke hauv no yuav txog hauv nroog lawm na, yuav txog rau lub nroog Muas Xias Nwg lawm. Tsem kev no yog tsem kev yuav lem kiag nram no mus rau ntsia ntsoov rau puag tim Xias Nwg lawm na. Qhov nej pom zos dawb vog li no yog hauv tuam ceeb nroog Xias Nwg na. Peb los tshwm plaws kiag ntawm ncauj ke ntug zos ntawm no lawm na. Qhov no yog ntug zos hauv lawv lub nroog tuam ceeb Xias Nwg. Lub nroog no niam txiv laj mej pej xeem Hmoob sawv daws kuj nyob coob kawg nkaus li na. Yog ib lub tuam ceeb nroog loj thiab vaj tse zoo. Cov niam cov txiv sawv daws zam lub txim pub thiab caij tsheb yees xwb ces nws muaj ntsis co los sawv daws lam caum caum kuv saib hais tias kuv coj nej tuaj txog rau lub nroog Xias Nwg ntawm no zoo li cas lawm. Puas zoo li thaum nej los yog thaum koj thaum kuv peb sawv daws los txog, nws puas tau hloov pauv mus deb npaum li cas na? Qhov no yog tej vaj tse nyob rau tuam ceeb nroog Xias Nws, xeev Luam Phab Npas. Yog li ntawd, qhov no yog ib qho ntawm ntug nroog xwb na. Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj nyob coob npaum li qhov uas sawv daws pom tej vaj tej tse no na. Cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, nej caum caum peb na. Peb tuaj txog kiag rau lub nroog Xias Nws no ces pom kev li no lawm, peb tsis tau noj hmo puag nag hmo los rau tag kis no ib hmo. Peb noj su nag hmo xwb na, noj su nag hmo tag ces peb txawm tuaj lawm. Ces peb tuaj tsaus ntuj rau ib nrab ke ces tsis muaj zos lawm ces peb tsis laib mov noj ces peb yoo mov na. Peb yoo mov ib hmo kaj ntug plaws no, hmo los tsis tau noj, tshais los tsis tau noj li na. Ces peb tuaj txog rau qhov no, peb cov kwv tij neej tsa uas tuaj ua tshoob ua ke no peb kuj tshaib tshaib plab kawg nkaus lawm no ces peb yuav mus nrhiav khw noj mov na. Qhov twg muaj chaw noj mov kuv mam coj nej sawv daws peb mus saib khw noj mov ua ke na. Lub nroog no yog lub qub nroog na, ib txwm tej qub nom qub tswv qub huab tais Nplog lawv ib txwm nyob ces yog tej qub vaj qub tsev nws yeej nyob ntev ntev los lawm, yeej muaj ntsis phob me ntsis lawm. Cov saib sawv daws nej lam caum caum kuv peb saib teb saib chaw ua ke na. Qhov no peb tuaj txog kiag rau hauv lawv lub tab laj lawm na, tab laj lub nroog Xias Nws lawm. Kuv yuav yees raws kev li no rau nej cov saib sawv daws peb saib ua ke. Luam Phab Npas pais txoj ncaj, Xeem Nyab Npus Lis pais txoj no pem. Peb tuaj nqis kiag rau hauv lub nroog Xias Nws no lawm na. Tib co tshaib tshaib plab xwb. Pom pes tsawg lub me tab laj noj mov ces yeej khob phab ntsa tsheb kom cia li nres noj mov xwb no ces khob ntau lub dhau qhov dhau lawm ces peb yuav nqis los mus xyuas zaub mov noj saib puas muaj li cas peb yuav noj mov na, noj tshais, noj tshais thiab noj hmo ua ke na. Peb tab tom los nrhiav zaub nrhiav mov noj ces lub tab laj no nws muaj cov khoom noj zoo li qhov nej pom no na. Ces saib peb yuav yuav yam twg noj, yog tsis yuav ces peb yuav noj fawm noj khaub piaj xwb los kuj tsis paub na. Tub, koj noj dab tsi os? Mov kib xwb. Mov kib xyaw zaub los? Ka phau. Koj ne tub, koj noj dab tsi? Los, tshaib plab tiag tiag yom, tuaj nag hmo tsis tau noj hmo los rau tag kis no tib si yom. Peb tshaib plab kawg nkaus na, peb tuaj ib hmos kaj ntug plaws no. Nag hmo peb tuaj ces tsaus ntuj lawm ces peb tsis noj hmo li thiab ces tag kis no twb pom pom kev no peb tsis tau noj tshais na ces tshaib plab kawg nkaus na. Hnub no peb tuaj mus ua tshoob ua kos, peb tuaj txog ntawm lub zos no peb los noj tshais qhov no na. Cas Koob Loj nws tuaj txawv nroog lawm thiab nrug poj niam tej nkaus zoo kawg nkaus na. Peb tuaj noj fawm puag pem Luam Phab Npas no ces puas noj qab li cas ces nej sawv daws rov qab nrog nws noj thiab qab li cas na. Kuv ntsia nws noj mas ntxim qab kawg nkaus, tab sis mas xyov yog ua cas na.